Peb lub zos Noom Nab lawv a na mais ntu kev na. Neeg mas coob tiag tiag thiab, tsheb mas coob tiag tiag li thiab. Tais tsis laib li. Hnub no peb tus khab npuas ob ngas luas npab na. Thiab peb sau raws ntug kev qhov no na. Nom tswv lawv tsis muaj nyiaj ntiav ces neeg tuaj sau raws ntug kev no ces lawv tseem kom pej xeem los sau li no na. Rua lub qhov kom loj no tsw. Tag nrho phab tim no los mus no sab no, qhov no thiab. Lawv yuav ua lawv lub npus xij ke nyob rau teb chaws Xeev Khuam no na. Ces lawv kom tej lab lub npab a na mais raws txoj kev tsheb no. Nom tswv lawv yuav los mus pawj lub npus kij las yog npus xij ke rau xab vam ntawd na. Nws coob pob tod lawm. Kawg no, kawg no, kawg no, kawg no. Cov no lam nqa pas yeej tsis a na mais no. Mas los lawm no. Peb lub zos Noom Nab na ev kaj phaj kawg kiag na. Sib hlub sib pab na, tau kua nyob lub zos na. Peb no tseem muab dig pov tseg na. Tuaj yov nyiab. Tam no peb sau khib nyiab los txog ntawm cov tab laj no ze ze ntawm peb nab npab zos no na. Vauv ntawm koj mas hlawv ntawm koj xwb, tau ntawm koj kuv a na mais zoo zaj no. Txoj kev ncaim mus ntim zos na. Mus ntim zos. Kev tsheb los phun xab vam los na. Pab no na, hnub no peb sawv ntxov tuaj kev khib nyiab ntim ntug kev tsheb na. Twb sua pob tom hab pob los txog qhov no ces tseem los paj xoo qhov no xwb. Tiag tiag mas yuav sua kab qhov no puag tid na, ib co twb ua ntej lawm, pab no sua puag tod los ces nkaas ces tsis kam mus xwb na. Pab no kawg qas yam tau kev. Tuaj sawv nplawg ntiag qhov no ha. Yog tsaus nti rau puag tod li, sawv ntxov ha, puag tom hnub tsis tau tawm. Laib tau tas, yog coj mus muag yog laib nyiaj ntau dua nej sawv daws na. Qhov no tim ntug pas dej ntsuab na. Lub pas dej ntsuab nyob hauv no na, lub pas dej yog lub ntsuab hauv no. Yog neeg sua raws zaj ntug pas dej ntsuab na. Coob kawg kiag. Tsheej pab tsheej pab li no. Pab no pab tub ntseeg hais npab lawv qab nkaus na pab no. Xav tias los Noom Nab ces los kawg qhov no ha. Pas dej ntsuab kiag ha. Qhov no yog lub pas dej ntsuab, lub zos pas dej ntsuab ces yog hu los lub pas dej no ha. Peb tus xav tias ces tuaj txog qhov no ha. Txij qhov no pem ces yog peb ciam av peb zos lawm ho nram qub qab no los yog Nas Us lawm. Tib no sawv daws rov qab sua rau sab tim no pais. Tus no lam nqa hnab yeej tsis a na mais na. Tuaj xais dej no ces rov qab lawm zoo li qhov no. Tib zos yog lub pos huab puag tim. Rov qab li qhov no. Txhua zaus peb a na mais mas tsuas yog npab no thiaj coob plaws na. Ho txhua xyoo ces ib tsis pom coob mus no na. Peb pov los lawm deb heev na. Peb yeej coob coob no txhua xyoo mas peb zos es kab phaj heev li. Pab no tib qho ntawd los xam maj xu tes kawg mas dig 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 tswj xub mus dig kom laib. Rov qab los tsev. Los tau lom zem xeev npos. Nej cov tim no txhob rov maj mus na, tseem khaws taug kev mus sab tim peb zos lawm. Tseem tshuav tim tswj lub zos lawm. Ib co zos sab tim no ces twb pais tim no tas. Nej cov nej txhob rov maj mus tom nej na, peb tseem khaws ntawd pais sab tim peb zos lawm. Peb khaws tim tswj lub zos, tswj zos sib heev lawm.